Malawi Brief. Comrade Ntanyiwa wakumbutsa chipani cha DPP kuti akumbukire kumene akuchokera pamene chitetezo cha dziko chikuoneka ngati chikutsika. Zambiri pa Limpopo FM. Mwadzuka bwanji ya Malawi nonse chigawo chino cha kumamawa. This is Comrade Ntanyiwa pa Limpopo FM. Patatenga masiku kuti tibwere chifukwa chonena kuti mukudziwa tili mu mwezi umene tikupasa ulemu. Ali kodi ndinu Islamu ayi komano chifukwa chonoti tazunguliridwa ndi Asilamu malo amene timakhala nafenso timapanga nawo zimenezo ndi choncho chifukwa chonena kuti tikupanga nawo gawo limeneli nchifukwa chake tikusowa komano pena pake tikulephera kuzimanga. Ndikuziwa pamafunika kuzimanga komano zinthu zina zikachitika tikuyeneka kuti tibwere tauza Amalawi ineyo ndizayima pa chilungamo. Sindimafuna kunsangalatsa munthu koma ndimafuna kusangalatsa anthu. Anthu akasangalala mtima wanga umakhala wosangalala. Kusiyana ndi kusangalatsa munthu mmodzi gulu lizivutika. Chimenecho nchimene ineyo sindili. Nchimene mwina chimasiyanisa pakati pa ine ndi azangawo. Ine sindimafuna kunsangalatsa munthu. Ndi chifukwa chake ndinakana nditayimbiridwa telefoni kuti ndayankhulira ambeta nakana chifukwa zimene anapanga ine sizikundikhuza. Ndinakana nditayimbiridwa telefoni bwanji mutiyankhulire izi. Ine ndinakana. Ineyo sindili pano kuyankhula zopusa za munthu. Ndili pano kuyankhula zona zenizeni zimene Amalawi akazimva akhutitsidwe nazo. So I'm not here kuchita entertain munthu kulubino ndichite entertain Amalawi chifukwa ndikamayenda kunja ndimakumana ndi Amalawi sindimakumana ndi munthu mmodzi. Ndikufuna muzindimvetsa. Sindimafuna kusangalatsa munthu chifukwa ndinsangalatsa munthu uja munthawi imeneja 2-3 days mavuto amugwera. Sizichita bwino. Ndi bwino ndisangalatse gulu. So ine zimene ndimayankhula zimakhala zonoti zisangalatse gulu osati zisangalatse munthu mmodzi. Nde mwina muzandimva kupweteka mbali ina pena pake ena muzandimva kuwawa. Program yanga chigawo cha kumama kuno akundipasira ndi South Africa DPP wing. Pala anthu ambiri amene akufuna mwina kukhala ndi chipewa, akufuna kukhala ndi nsalu za DPP, akufuna kukhala ndi china chilichonse chokhuzana ndi DPP. Ku dziko la South Africa kuli kagulu kamene kanakhazikitsidwa kamene kakutchedwa kuti DPP South Africa DPP wing. Nde tilipo anthu ena amene timachikonda chipani cha DPP cho koma mwina timasowa kuti azathu tingape zibwanji a DPP ku South Africa. Amene akutipasira program mama uno ndi a South Africa DPP wing. Nde ngati mukufuna kuti muwapeze anthu amenewa kuti mupeze materials, mupeze nawo kandi salu, kandi baleta, kandi chipewa cha DPP, taimbani phone hii muyankhule ndi Mr. Phiri 061 92 97 905 061 92 97 905. Ndiye kuti pamenepa muyankhula ndi Mr. Phiri kapena mukhoza kuyankhula ndi Sister Thandi. Sister Thandiwa
akupezeka pa 083516970. Sister Tandi akupezeka pa 083516970. mukatero ndikuti mwalumikizana ndi ADPP wing ku South Africa. Iwo ndi amene ata akuuzeni kuti mutipeze ife ndi chonchi. Program yanga chigawo cha kumama kuno akundipasira ndi ADPP wing, komanso program yanga akundipasiraso ndi aja a 4 regions organization. A 4 regions organization akunena kuti pali anthu ambiri amene akufuna kujoina 4 regions organization kuchokera m'madera osiyanasiyana, kumpoto, chigawo cha pakati, chigawo cha kumwera, komanso chigawo cha kumvuma. Choncho kwa nonse amene muli ndi chikhumbo chonena kuti mukufuna mujoine 4 regions organization, muzithandiza anthu, muzipita m'mamizi kukathandiza anthu, mukufuna kukhala membala wa 4 regions organization, nde mukudziwa kuti kodi ndikhale membala wa 4 regions organization chingachitike ndi chani. Inu tatengani manambala awa nde mwayimbire anthuwa akufotokozereni kuti kodi 4 regions organization imayenda bwanji nanga imatani, akulongosolereni nde mumve zintchito zimene imagwira 4 region nanga chimachitika ndi chani, kuti iweyo ukapezeka ndiwe membala wa 4 regions organization. Kumbukirani kunena kuti 4 regions organization ndi organization imene ili ya charity, imathandiza anthu osauka, anthu ovutika, anthu olumala, anthu osowa, komanso kuthandiza zinthu zimene zagwa mwazizizi mu dziko la Malawi pamene pakufunika thandizo. Iwonso nawo amakapezeka pamenepo ndi ntchito ya 4 regions organization. Osati kuyitanisa ndrama ndi kuyika mthumba ndi kuzidya weka, amene uza 4 regions organization ndipo akuuzani kunena kuti ife ndrama zathu kumene timakazipeza ndi kwakuti. Tayimbirani a 4 regions organization. Mukayankhula ndi anthu amenewa akuponyeraniso ni website ya 4 region organization, muone ntchito zimene akugwira a 4 regions organization. Choncho mungapeza 4 regions organization pa manambala awa. Imbani pa namba iyi 083-432-6544. Imeneyi ndi +27 83-432-6544. ndipo muyankhula ndi a Heaven Luz, ndipo mukhozaso kuimba nambala ina iyi +2762 ndiberezeso nambala imeneyi +2762 muyankhula ndi Sister Ndinala. Ndipo amene tili ku Malawi mukhoza kuyankhula ndi Mai Elizabeth pa nambala iyi +265-9848-75156 +26098487556 muyankhula ndi Sister Elizabeth. Nonse amene mukufuna kulowa gulu lija la 4 regions organization, kukhala membala okhazikika, onena kuti china chake chikachitika bungwe lizikuthandiza, osati wotsogolera ikhayo ndi amene azimva kukoma. Ayi, ili ndi bungwe limene aliyense azipindula naye, wakumuzi, wakutawuni, wolemera, wosauka. Limpopo ndi Comrade Mtenyo. Pothamangira nthawi chigawo cha kummawa kuno, choyambirira ndati ndipemphe nawo nonse achipani cha DPP. Zomwe zikuchitika ku chipani sizabwino ayi. Zimene zikuchitika ku chipani cha DPP sizabwino ayi. Ndizoona tikuvomereza Amalawi kunena kuti zinthu mwaziyamba bwino, mukuziyendesa bwino, koma tsopano mkatikati mwanu zinthu sizikuyenda bwino.
ndanena kuti ndiziyankhula chilungamo, ndingoyankhulapo chilungamocho amene zimpweteke koma eni ake amene amaikonda DPP ne akumanduza kunena kuti comrade Ntanyi musasiye kutizuzula, chifukwa mukasiya kutizuzula tibwereraso kunja kwa boma. Ndikufunseni, kumanda kuli azanu kuti mukufuna mutabwerera koso kumanda akulilongwe Girls kumene kuli azanu uko mukufuna mutapitako kapena kumanda akunkwichi mukufuna mutabwerera kubwaira manda ako echechaye kumene kuli azinzanu mukufuna nanu mutapitako. Ndeni mafuna ino a DPP mundimve kunena kuti zimene mukupanga kuchipani sizabwino ayi. Ndakhala ndikukamba nkhani ya Jeni Ansah, ena amaona ngati ndi nkhapa kamwa. Ndikufuna ndinene kuti tokha Malawi tazionera tsiku la amalitiri, tsiku la amaditiri zimene zachitika mtsiku la amaditiri tonse taziona. Ndiye ndikufuna ndiyankhule kunena kuti kodi zimene zichandiza bwino. A Jeni Ansah ndi a Enoch Chihana analakwa chani kapena kuti analakwa pati, analakwa chani mukulephera kuayitanisa pambali nkuwayankhula ndikuyankhula nawo. Kodi dziko la Malawi, dziko lathu, vuto kwenikweni ndi chani kumbali ya ma vice president? Vuto lenileni la ma vice president ku dziko la Malawi ndi chani? A Chihana ndi mai Jeni Ansah akukhala mozunzika. Ndikunena pano nduna zina zikutuma anthu ndikumalemba pa social media nkhani zabodza kunena kuti mai Jeni Ansah akufuna kuyambisa chipani. Mwazitenga kuti zimenezi? Nduna zina zamphamvu ku chipani cha DPP zikutuma anthu ndikumalemba kunena kuti mai Jeni Ansah akufuna kuyambisa chipani chawo. Amalawi chimene chikuchitika ineyo ndifuna ndizingoyankhula zoona zake zenizeni. Anthuwa chilipo chimene akudziwa, chilipo chimene akuchiopa. Ine sindichinena, ineyo ndikuchidziwa koma sindikufuna ndichinene. Koma akuluakuluwa chilipo chimene akuchidziwa, ndenawo chimene akupanga akuluakuluwa sakufuna kunena kuti mai Jeni Ansah 2030 azapikisane nawo pa upresident. Chimene chili chinthu cholakwika. Sakufuna mai Jeni Ansah kuti azipita azikagwira ntchito za boma chifukwa chonena kuti she will be famous to audience. Mai Jeni Ansah akakhala famous ku audience ikamayendikira nthawi ya kampeni anthu tizakhala tonse titakhutukira kwa mai Jeni Ansah kuti no, she must be the next president pamene apita Mutharika akupita kopuma. It's not like that. Let this woman go and do the job for the government. Alekeni a Chihana apite akagwire ntchito ya boma. Izi zonena kuti tizipitako ndife amene watikatuma akhala famous nde akakhala famous come 2029 2030 nthawi ya makampeni anthu wangati azapange kampeni ndekuti akhoza kuzatenga boma. It's not like that. Kumbukirani kunena kuti chinjoka ichi cha MCP munaphera limodzi, and you never know it was the secret of God amene anapanga kunena kuti Peter Mutharika adzawina through Jeni Ansah, through Enoch Chihana. I'm very much concerned. Chinthu chimene chachitika ku Nkhatabe cha kumalitiri anayenereka a Jeni Ansah kapena a Enoch Chihana apite kukagwira ntchito imeneyi. Koma takatenga president or vice president wa chipani cha DPP kuchokera ku Northern Region ndikupita kukayimirira kumene kuja ngati ntchito ija ndi ya chipani pamene ntchito ija inali ya boma. Ndili pakati pamenepa pali anthu amene akunkabe even kuzunzidwa.
sindikudziwa kuti ndi chifukwa chani. Sindikudziwa kunena kuti vuto ndi chani kwenikweni atsogoleri aku DPP, vuto ndi chani. Ndanenati kunena kuti njoka imene ija munaphera limodzi, komanso ifenso tili mgulu momwemo, timasakidwa kufuna kuphedwa chifukwa chofuna kupha njoka imeneyi. Lero mwafasamu, lero mwayiwala zonena kuti kunala comrade Ntanyiwa amakuwa siku ndi siku, kuti mwina tisinthe, boma lisinthe. Lero mwayiwala mukudya mapwevupwevu, kumwa mafuta anophikira, kumwa mkaka, kandi kudya whatsoever zimene zili zonona, kuzilemeresa nokha, kugula magalimoto odula. Mwayiyambisa nokha adiyo tchula mayina, mukumatchula mayina ku parliament. Lero ine ndikabwera ndikakutchula ndi mayina, wina asapite kukatenga warrant of arrest chifukwa mwayiyambatu nokha. Munali ku parliament mwatchula mayina anthu ochuluka amene anatenga ndalama za Malawi sanafune kubweza. Nde muli enanso ku DPP mwayambaso zimenezi. Nde ine ndikabwera ndikakutchula ndi mayina, pasapezeke kudandalo kuti bwanji mwana yakupanga izi ndizofuna. Ineyo next time I'll be here mentioning names also za anthu amene ku DPP mwalemera in 6 months. Chimene chichi ndinene ndibwera ndi mayina anthu ku DPP amene mwalemera, musaone ngati sitikudziwa. We know everything A to Z, koma chifukwa chonoti tikukhala chete mukutitenga ngati ndife opusa, mukutitenga ngati ndife siru. Sitina sainire contract yonena kuti mukagwira ntchito tizakupasanizi Antanyiwa. Koma aliyense amene wachita bwino akuyenera kulandira mphoto, whether you like or not. Ndendufuna ndikuwuzeni ku DPP mukapitiriza kupanga zibwana zile mupangazi, inenso ndikulengezani mayina, inu simwalengeza mayina azanu. Ndenenso ndibwera ndilengeza mayina kuti akuluakule tayendani mupite pakuti mukaone pali chakuti, mupite pakuti mukaupange, mwini wake ndi wakuti wakuti, koma zinthu zowazika mudzina la wakuti wakuti wakuti. Tatiye ntizitengerapo phunziro. Once we make a mistake in the first place, next time tisabwerezeso mistake imeneyo. Tiye ntatumikira Malawi. Peter Mutharika sakufuna Zakatangali. Peter Mutharika wadzipereka kuthana ndi Katangali. Why you? Ndi chifukwa chake mukhangati mukuchedwa ndi kutapa uku anthu akumenyedwa mdziko. There's no security. Chitetezo kulibe. Chitetezoso panopa nde chayambaso kusokonekera. Tona munthu wamenyedwa uchi. Mumva mawa ndi nkucha anthu agwidwa aja atulusidwa. Majaji akubwera kunena kuti anthu asazamangidwe. Omwe aja amanena kuti anthu asazamangidweso ndi anthu omweonso akupitaso kumakachita mavirus. Mukuona ku judiciary, mukuona kupeperesedwa kumene mukupeperesedwa ndi akuluakulu IMCP. Akukuuzani kunena kuti yayi mutichite defend. You are defending the people, but look now, after you defend them, akupitanso ndikumakabwereza zomaka akhapa anthu akhapidwa aja, munthu akhapidwa uja, anthu amene mwagwirawo tikufuna tidziwe chilungamo chake. So DPP sukhangati mukugona kwambiri, chitetezo cha mziko chasokonekera. Kapena mwina tinene kuti tichite vice versa, amukhitwa akhale achiwiri awo akhale oyamba. Isitu ndimene anthu akunenera kuti amukhitwa ndofasa kwambiri, amukhitwa afasisa kwambiri. Ndizimene kunja kuno zikuyankhulidwa, ndizimene kunja kuno zikuyankhulidwa. Olemekezeka amukhitwa akuti inuyo mwafasa kwambiri, kapena mukudziwa chilipo china chake chimene chikuchitika pakati pa inu ndi IMCP. Zimene akuyankhula kunja kuno. So tikabwera nkukuuzani zimene akuyankhula anthu,
timakhala ngati kuti tikungopeka. Kunja kuno ndifuna ndinene anthu akunena kuti mwina achisale ndi amene akanakhala nduna yoyambirira ya chitetezo, amukhito akanakhala yachiwiri. Awo tumaganizo a anthutu osati ine, chifukwa ife tikamabwera timanena zimene anthu kunjaku akuyankhula kuti tikuwuzeni. Ndiye ndifuna ndinene a DPP is too much. 6 months chitetezo out, judiciary yathu sikuonesa sogolo labwino. Tamba kukayikira kunena kuti kodi olonkhani ya Chilima ikayamba kukambidwa ioneka tsogolo lake. If it's like this, ndekuli bwino nkhani ya Chilima kungoisiya ngati mukudziwa zonena kuti mwangoiyamba ndikungofuna kungoapeperesa amalawi, ndekuli bwino kusisiya. Now we are doubting ngati judiciary yathu ikulephera kupereka chigamulo kwa zinthu zimene zikuoneka ndi maso, zinthu zimene zili ndi umboni. Lero mukuyamba nkhani ya Chilima, nkhani imene ili ya sensitive and ndi nkhani yonena kuti anthu akuyenerekadi kumangidwa, chimene anapanga ndi chipongwe. Koma now we are doubting kunena kuti is DPP going to arrest all those people amene akukayikiridwa ndi nkhani. How you feel as isogoleri aku DPP? How you feel? Mu myezi 6 imene yapitayi azisogoleri ku DPP alemera monyasa kwambiri, kulemera kumposa Tom Mpinganjira pa myezi 6, kulemera kumposa Tom Mpinganjira. Tikukonza ziko kapena tikupitiriza kulononga? Lowera ni nsewu wako mchinjiwo, mulowere nsewu wako mchinji, chifukwa tikamayankhula anthu mumaona ngati zaboza. Nsewu wa mchinjiwo mupeza malo ena pakumangidwa complex, mukumangidwa nyumba mmene momo, nyumba zokwana khandi 15. Nduna ya DPP ikumanga nyumba msewu wa mchinji. Maina anu ndibweresa izo mwayambatu ndati ndinuyo kumachula mayina ndiye ndibweresa. Koma mmalowa mboma kuti mufuna mukonze mboma, not knowing mmakakamira kulowa mboma ndicho linga chonoti muzilemeresa. What is that? I'm very concerned and very disappointed. Nkhondo imene timamenya asoti tibwereseso anthu okubayina mboma. I'm very disappointed. Chimene chichi mumve ku DPP kunena kuti Comrade Ntanyiwa is very disappointed. Not I'm very disappointed because you never give me anything, but I'm very disappointed because of what you are doing. Because ntchito imene tinagwira nawo iwoneka kuti ni ntchito yopanda pake, mwina tikanangomsiya Lazarus Chakwera moja azipitiriza kuononga, because you come kuzaonongaso mmalo moza konza. Mukufuna kunduza zonoti Justin Malawezi analakwa chani? Amalemu a Justin Malawezi analakwa chani? If I'm not wrong, kutinda amalemu a Justin Malawezi kumene anali vice president analakwa chani? Mufuna kunduza zonoti Akasilu Muchirumba analakwa chani? A Joyce Banda anali vice president asana kale vice president, treatment imene amalandira analakwa chani? Let Chilima analakwa chani? Lero Cheni Ansa walakwa chani? Achihana alakwa chani? Kuli Morris Mutali, he fought. Morris Mutali, he fought for this government. Usana ndo usiku samagona. Mwachitira chani a Morris Mutali? Mwamuchitira chani Kamlepo Kalua? Tisamafune kugwirisa ntchito anthu kuti zathu zikatendera iwo asanduke zitsiru.
anthu amene anaisunga DPP lero asanduka zisiru. Where's Gladys Ganda? Ali kuti achina Salim Bagas, ali kuti achina Johnston Kumangochi. Kuli anthu ambiri amene sindingathe kuachula ena amulilongwe kagulu konse kanyamata kamene kamaenda ndi gangata kaja kuti APM alowe mulilongwe. APM ndi kumanjanja nkumaoneka dolo APM mulilongwe. Anyamata amene acha mwachitira chani ku DPP, mwathokoza ndi chani? Tikankhula chonchi aya comrade Ntanyi wabwanji mpanga chonchi tieni pamene tagwira ntchito tidziwe kunena kuti ntchito iyi timagwira ndi awa, ntchito iyi timagwira ndi awa, ntchito iyi timagwira ndi awa, ntchito iyi timagwira ndi awa. Ena afe tinachivomereza olo musankhe mafoni athu timakondwaso kuti ndi bwino chifukwa ndiyo kuti ntchito yathu izigwirika bwino. Ndimathokoza the few nduna zina zaboma, the few amandimbira foni, muli bwanji Ntanyiwa, umoyo wanu uli bwanji. Ndimasangalala kwambiri. I'm not going to mention a name chifukwa muzamba kumamuloza chala. Ndimakondwa kwambiri. Kuli ena ku DPP ko anthu abwino kwambiri Malawi. Sizimalephera pali nyemba zina timasanga mphepa zina zimapezeka beza bwino. Olo even Somba Mudengu amati zikaola zonse za ulamo ayi sizimaolamo zonse zimapezeka moso zina zabwino. Ine cholinga changa ndikukonza osati kuononga. Kuononga kumusi ononga noka. Inu mukaononga ine ndisibwera kunena zoonongekazo. Mukhale pasi ku DPP ku. Ine zoti ndiziyankhula zokhuzana ndi chipani cha DPP. I don't feel. Chifukwa tinamenya nkhondo kuti DPP ibwere mboma. Lero kuti tizibwera tizikhala against DPP. Mitu yathu ikhala ngati kuti sikukoka. Koma tiziyankhula chifukwa kuti sitilekelela kuti dziko liziwonongeka. Sitilekelela kuti dziko liziwonongeka just because tinamenyera ufulu kunena kuti DPP ibwerere mboma. Yes, yabwerera mboma koma nanga ngati ikupanga zolakwika. Ndikufunseni inu ya Malawi ndiye mundi yange. Ndikufunseni inu ya Malawi. DPP kapanga cholakwika tizingoyang'ana ndikufuna mundi yange mundiimbire telefoni. Kama muli ku DPP ko mundiimbire telefoni. DPP ikamapanga zolakwika tizingoyang'ana chifukwa chonena kuti timaifuna tisafere tu kuti chimanga chachipa. Tisafere tu kuti zinthu zikupanga koma ngati zolakwika zikuchitika. Ndani amene safuna kulemera ndikufunseni. Anthu anachoka ku Malawi kupita ku Britain, anthu anachoka ku Malawi kupita ku South Africa, amati chani ku Magobo, anthu anachoka ku Malawi kupita ku Botswana. Onsewo akufuna green pasture, akufuna zabwino. Ena ali Malawi momwemo usana ndi usiku kuti zinthu zawo zaendere. As I said earlier on, tiliokondwa ndi ntchito zimene mwayamba kutipasa nkutichitira. Zimene munalonjeza tikuziona zikuchitika pa ground. Koma tivomereze mukamapanga zinthu za mseri zakatangali. Tizizisiya ndifuna mundiyankha Malawi. Imene ikhale topic ya tsiku la lero mamawa mpaka madzulo. DPP ikamapanga zolakwisa tisamaizuzule tingoisiya. Ineyo maganizo anga ayi tikweneka kuidzudzula. Chifukwa DPP kuti ichoke mboma, MCP bwerereso. Oh yes, it will be a terrible. It will be a terrible and that revenge. Palibe muntu amene azayiwale imene azapanga MCP. So we are trying to protect kunena kuti DPP musachokemo mboma mu. Kulito akabamba akufuna president. Tindi my choice band akufuna president. My choice tili nawo onoti tu Malawi akhozo noti awa sakupanga izi asati topesi tieni tipite mbali ina ndizoteka atupele muluzaja akufuna atamwalira atakhala president.
DPP mwandikhumudwisa kwambiri, mukundikhumudwisa kwambiri. 6 months on the line koma zochitika upside down. Ndiye ndikuti mwayamba nokha kumachula maina ku parliament, ndikhala ndikubweranso nanu ndikutchuleni maina, ndibweranso ndikutchuleni maina. Pomaliza ndofuna ndinene kuti nditachoka ku Namibia napita ku South Africa, dera lina limene limatchedwa Bloemfontein, ndiye ndinapita chakuntunda uko dera limene lolo limatchedwa Botshabelo. Ndadusana ndi Amalawi ochuluka koma kungotukwana. Ndadusana ndi Amalawi ena amene uja chifiru kwambiri, amene uja mutu wake waukulu. Pa social media pabuka nkhani yokuti chani nali minibasi ndikuva mmenemo Amalawi ena amene uja ndi wakhunyu, mutu wake sumagwira ntchito ndani kwenikweni. Then nafika ku Bloemfontein ku town, then napeza anyamata mshop anali balanchi. Then ndikumva sopano wina akunena kuti Bire Malata ndi chifiru kwa basi. Iya ngamanene zonena kuti commission of inquiry isachitika. Then nati anthu amatukwana konse kumene ndikuchoka kuja amamunena Bire Malata. Ndandu aja nafusa chachitika ndi chani. Napa samoni muli bwanji ati libwino kaino ati libwino chachitika ndi chani. I never told them that I'm comrade in Tanyo. Akuti amwene nkhani tuili apa ndi Bire Malata atu akuti commission of inquiry isachitika zimene zichandisa usiru. Banji ma commission of inquiry saukazikitsidwa onena kuti kuti bingo chanchani Bire Malata amene nangu apasa nambala yanga ndazo tandipangirani forward audio imene yayankhulidwa ine kuona inali nditu video ya Bire Malata. Amalawi ndi zinthu zomvetsa chisoni. Nthawi zambiri vuto ngati silina kuchitikira iweyo umalitenga vuto licha kuti ndilopepuka, koma likakhala kwa iweyo mpamene umadziwa zonena kuti kano zinthu zindichonchi. Ndimafuna ndingonena kunena kuti Amalawi Bire Malata akuti commission of inquiry isachitike isakhaleko. Zimene zichakuti tizisiye MCP inathana nazo. Bire Malata kumene muliko, are you serious? Mundege muja mukanakhala kuti munali mbale wanu, you could have come pa air ndikumauza anthu kuti aitazisiyani zimenezi. Mbale wanu akanakhala kuti analimo mundege mmene muja. There's some other things when we want to talk tiziziona, but I understand chifukwa munayamba ndi statement yoanena akalindo, munayamba ndi statement kunditchula mu dzina langa, munayamba ndi statement kawina uja munamutchula Namiwa, kumutchula Namiwa ndi mayankhula kunena kuti anthu anapita kumayankhula nkhani zimenezi just because they want to find food on their table. Mwaiwala kunena kuti inunso mwapita pamene paja mutalandira ndalama cholinga kunyumba kwanu kuja mukadye konso nyama. Amalawi Bire Malata he received 7 million kuchoka kwa Chimwendo Banda kupita kukapangisa press briefing. He is defending Chimwendo amene akukhuzidwa, Chimwendo amene akuyeneleka kuluza dziko la Malawi, kunena kuti anamuuza ndi ndani, kunena kuti ndege ya tsatsa kwa kweli. Nde Bire Malata akubwera ndikumanena kuti commission of
inquiry isachitike. Main reason alandira 7 million kuchoka kwa Richard Chimwendo Panda. Ukwanena zako kunena kuti akufuna apeze chokudya cha tsiku limenelo. Pamene iwenso wapita wakatenga ndrama kuti upeze chokudya cha tsiku limenelo. Commission of inquiry ikuchitika. Ndinamva Lulea Makatani akunena kuti aboma ngati ndalama zisowe. Aliwokonzeka Lulea Makatani kuti akagwire magobo kandi ku dziko liti ndrama zake zizipita ku Commission of Inquiry. Ndeti ilipo ambira Malawi amene mukhoza kutigwiritsa ntchito kutitumiza ku ukapolo kandi dziko liti limene kuli ukapolo tipita ndrama zimene zizilipiridwa ifezo zigwire ntchito pa Commission of Inquiry. Ndipo tikuifuna mwachangu Commission of Inquiry imeneyi ikhazikisidwe ntchito iyambike. Musave za anthu odwala mitu. Mai Chilima ngati munaimva audio imene ndikuiona mukhululukireni munthu uyu ali ndizovuta zina ali ndizofoka zina mukhululukireni sakudziwa chimene akuchita. Imfa iji sinabwe ku nyumba kwawo inagwa kwa anthu ena n'chifukwa chake akuiona kuti imfayo ikuoneka kuti yopanda ntchito. Komanso Amalawi ndikufuna tibwerere mbuyo mumve audio imene anayankhula Achakwera. Ndikamabwera mpulogalamu yanga audio imene ndibwera nayo ndikuona ngati zinthu zikuchita twist. Mundege munali anthu 8, mundege munali anthu 9, mundege munali anthu 10. Which is which? Pamene paso tikufuna Achakwera atuze. Muitenge statement ya Achakwera anthu amene anali mundege figa ndi mafiga amene akumayankhulidwa ena akusiyana. Which is the right figure?